lobweti ukhtunne minivan anhenage muli hashigandu awre ekkamuga levvi Allah subhanahu wa ta'ala ya taqwa verive aditya kambalunna ekalange devvi zinat terikan halal firimihage kurimatiga menavi faalu nukurava jismuge wanata hile firihnonge kurimatiga neelan nokiyuva hedun lagin ekamaku awra niwanuwa baikamuga venulavva adi eduwahegge birwerikamun rasulunna nabiin rakkaterikaman edunu qiyamet duwas annanekan hadumako duniyega timage iffetterikam barbad kuri mihuna dimala anga fulakoggen oi narkaya birwetive lobweti ukhtunne mai Allah tiya kambalonna wani muli hashigandu niwa kurma amuru kurawafa adi ekalange wani qanuna khilaf wa komme anhenaka gadafada azab tayyar kurawafa adi hedun lagin oriyamu mulunu anhenu suwaruge nuwanna halu suwarugege waswes enaya nodibenekama rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kurawafa rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kuribiye naraka wanta veringe tereng debawategge bayakove timan kalege faanu e debawatuge mihun deke wada ennuganawame e bayaki gerige nigutake fada chabugtake e bamihuna ekogawa bayake e bamihun e mistakunge gaga tala hadane adi anebbayaki feeran lagin oriyamun tibe anhenum takeke ebahi hashiganduge bay foroifa anebba hamawa gotu nota tunikam gos hashiganduge kula fennafada nota baru kamungos hashiganduge wanata faalwa fada feeram laawle anhenumne adi ekambalum mistakunge macca lembigin tibe halu ehem mehun ekambalunge macca lembuma masake kurane ekambalunge boluge istashgandu wani lembifawa jamaluge gongandu tafadane ekambalunaki suwaruge wannane baynone adikkien heye ekambalunni suwaruge waswes dekene baynone hama kashawarum eveni miveni duruminaka suwarugege meeru was hunnane